Ila sua fola tama malealo malanganga paia. Ia vata sila lima roto. O le atau toia whangalu elefati au pa ia o sa mawhainga sa moa. O le ale o iai sa mātou whaamatalanga. Nei meane ua le atoa o na whaitawina lea o le auauna. Ai tawia i le suafa manu malolo tātu ali o Yesu Keriso. O te moai whātalofa ma ofo o wholofa i le nuue o le atua i le neitai au. Whātalofa i le fio o le taitai o le tātou pureanga. Fionga ia pira prau. Ai le ngata i leo le pikopo filifilia o le tātou pureanga. Ia Moses, le lava loa o le tātou pureanga. I ona tūlanga whaalupe lupeina. Ai le ngata i lea o le maimoa whaafonga Samoa. Mai lava i ona ao se i o i ona i. O maia si o tātou waleanga whaatasi. O maia si o tātou momoli le nei taulanga whaafitai. E sulai le angalilei ma le alofa whaiwhaipea o le atua. Lona alofa tuli tuli loa wafu ai. Ono tātou poto i le futiafu e tasi. Tātou vanga vangai ai lana whata whaitaulanga. O le tali suanga whaaleanganga mo i tātou. Ia e o se o somalanga fo ia wā le tātou sāwalinga whaale whātuatua. O tātou manaonga ma o tātou whaamoemoenga. Tātou momoli whaatasi le tātou nei whainga tūlanga. Tātou sanga manatua i la tau o lo manaumia tātou tālu sanga. Maisa i la tau o lo iai mawhtianga o le tino o le mawhauwhau maleanganga. Manatua i le file mui le lalulangi e maise atu nuu o lo whemata wai. Le file mui te tono si o tātou atu nuu. I nuu mawhioanga o ainga. E le ngata i leo tau whinangalo mau tātou loto. Tātou manatua i foi, o tātou matua o uso matua whawhine, o whanau o whailangi le turingasia. Ia mapu atu i la tau, ia ao o lo tātou wali. Maua so lātou no fuanga mau, i le ola e whāwawau. Ai pangale ai tātou te o mailu tātou whātawaa, ono i tātou o se whanau wanga sala. Io tātou se mo tātou leanga wanga sala e tātou te whaia au lo se sila whafonga o lea tua. Lea tātou te mua i whasifo ai o na luma i whatangisia na whamanga lunga. Ia o ngai tātou i le mamoringa o le nei taulanga pa ia. O te tautau i lea tua o le ona le manauma. Mau tau soe o au matuanga sa lava i o mawhufanga. Ia upu ia mionga na ufaya mamatafa i oina o le whaia. Wau nsala, wau matuanga salalava. O le mea lea u te ole atua ia maria pa ia, tau pupea, ia wangelu mare au pa ia. Mau tau soe, ia au tau talo si au i le li o lo tātou atua. Ia lo whamea te i tātou le atua le tamau le ona le mana uma. Whamangalo i tātou mea tātou ngsala, ma vātu i tātou i le ola e whāwawau.
te o. Ia tātou te talo. Le tamai o na leo stai o Yesu lo walo malau au auna. We whātuina e ai se lalo langi na pau. Ia e whāsauloto i mātou mai le angasala. Mai e au mai ai mātou le fia fia le ae tu mau. Mo le whāwawau. La matua lenga le nei ala tu la matua lio Yesu ke viso lo walo. Ua soi fui e mapule vatasi mo e malenganga paia. Le atua i tua tasi mo le whāwawau. Whāwawau lava.
tusial profeta o Ezekielu. O le ainga whauwale I lātou te iloa, sa iai le profeta I a te I lātou. Wa ulu mai fo ile anganga I te tonu I a te au, ina o fetalai mai o ia I a te au, wa ia whaatu ina mai fo ia u ilunga I a uvae, o na au whaalonga atu lea I leena fetalai mai I a te au, o na fetalai mai lea o ia I a te au, le atali ia o le tangata, o te awina atu oe I le whanaunga Israelu, o le nuu whauwale, o e ua whauwale mai I a te au, o I lātou, a toa ma o lātou tamā, ua lātou solia o tū la whono, ua o mai I le nei lavaso. O tangata mata le mama, ma le loto maa, o te awina tuai oe I a te I lātou, e te whai atu I a te I lātou, ua whaapea o na whetalai mai ai o le alii le atua. Ho I lātou fo'i, pe lātou te whaalongo pe le ai, a wā o le ainga whauwale I lātou, lātou te iloa, sa iai le profeta I a te I lātou. O le upu a le alii. Wawa aia e o tātou mata I le alii, se ia lofa mai o ia te I tātou. Wawa aia e o tātou mata I le alii, se ia lofa mai o ia te I tātou. O whaasanga e o mata ia te oe, o le awhia I le langi. Whaauta, whaapea matau au na tane, ua vai atu le lima lātou matai. E pea matale au na whawhine, ua vai atu lima lona matai tōma I tai. E whapea tātou mata, ua vai a e le alii o tātou atua, se ia lofa mai o ia te I tātou. E o tātou mata I le alii, se ia lofa mai o ia te I tātou. Ia e lofa mai le alii, a lofa mai a te I mātou. Awa o matua ino si alava I mātou. O matua tōtu mo mātou loto, I le tau e mamai o e whaasia. Ma le ino mai, o e whaamaua lunga. O le folafolaga ma le tusi e lua a Paulo I Korinito. O te mitamita I mea ua o vai ai, ina ia tu mau I o ulunga le mana o Keriso. Ina na I whaamau alunga au I le siri ese o mea na whaalia mai. Sa tuina mai I a te au, le mea matui I le tino.
o le angelu o Satani, e tui mai i a te au. Ina nei o wha maualunga. Na ou ai oi whaatolu atu i le lii, ona o lea mea. Ina ia alu ese ia i a te au. Ona whapea mai ai lea o ia i a te au. O loo nei alofa tu noa, e lava lea e pesoasoani i a te oe, a wā o le vai vai, e wha atoa ina ai i loo mana. O lea, wa tele ai lava loo fia fia, i le mita mita i mea ua o vai vai ai. Ina ia tu mau i o ulunga le mana o Keriso. O lea, o te fia fia ai i mea e vai vai ai, o le whaaleanga mai, o maalaia, o le anga tele mai, o le atu vale ona o Keriso. A wā, pe a o vai vai, ona o malosi ai lea. O le upu a le li. Folanga le tala le leia le li mai le vangalia pa ia mareko. E le aise perofeta e le mamalu, na olona lavanuu e le mamalu ai. Watu ua e ia lea mea, o na maliu atu lea ilona lavanuu, wa muli muli atu foi o na soo i ante ia. Wa oi le sapati, o na o atu lea o ia i le sunako, e to o tele na whaalongo ai, wa ofo i latou, ua whape atu. Mai whea na maua ai e le nei tangata ia mea. Se a fo i le nei poto, ua tu ina atu i a te ia, ina ua whaia e ona lima wawenga, e whape nao na tele. E leo le tufunga ea le nei, le tama Maria, o lona uso foi o Iakopo, ma Iose, ma Iuta, ma Simona. E leo i nei foi ea ia te i tātou, o na tua whawhine. O na lātou tau suai ai lea ia te ia. A ua whetala i atu Iesu ia te i lātou, e le aise perofeta e le mamalu, na o lona lavanuu, ma lona ainga, ma lona fale e le mamalu ai.
Ona le mawhaia lea ia, ona whaia wāwenga I lea mea. Na ona I tangata mamai e to I titi, wa ia whae iai ona lima, ma whaamalo loina. Ua ofo foi o ia I lo lātou le whaatuatua. Ona whaataa milo le o ia I whawa ai, ma o atu. O le tala le leia leli I. O lau nei alofa tu noa, he lava lea e whesoa soani mo oe. My grace is sufficient for you. O lau nei alofa tu noa, he lava lea e whesoa soani mo oe. O le alofa o le atua e le mawai. The love of God never ceases. E ano ai whaamatalanga e tātou te whaamatalaina I le alofa o le atua. Tofu foi le tangata ma lona whaamatalaina. O lona alofa e muti vale. O lona alofa e le whaatua o ia. O lona alofa e tū le noa. E me whai ono tātou au iuma. Nei whaamatalanga o le alofa o le atua, I lona alofa e le mawai. Pea ono tātou whanungolongo ai le tai au le nei le whaaso mai, a le awhionga soifua le atua, a o se whiau o le tala le lei e tau longo mo I tātou, e lui tauina ai lo tātou wola wha le whaatuatua, a e taoso ai I tātou I le tātou wholaunga ma le tātou sāvalinga. Toe whaamanatua ia I tātou le alofa lea o le atua. Whai taunga mua e pe ono tātou whanungolongo ai, o le vala wina e le atua o Esikielu e whai maana perfeta, e whai maana ave whiau, e whai ma moli mau o lona alofa. E le ngata o le vala au o le atua e na ia awina le perfeta o Esikielu. O le mea e mata ina e pei ono tātou whanongolongo ai le tai au le nei. E le ingata o le wala aua le atua ia Eskielu o lona awina atu. Ae na fola manino e le atua ia Eskielu. Ia le soifuanga o lo soifua maola I le nu. O le a awina tuai o ia e whai maana moli mau. E whai ma ave whiau. O le nuu e whai mai o le nuu e whau vale. O lo lātou whau vale mai I atea, o I lātou ma o lātou tamā. Lātou te solipea I au tū la whono se ia o mai lava I le aso le nei. O le sio manga le nā o le nuu. O le ea le nā o lo manava ina e le nuu. O whai mai o le nuu e maa o lātou loto. Whai mai e mata e le mamaa. Le nuu lea na awina iai le profeta o Eskielu. Wala au iai le atua e sau e anu. Anua I le nuu lea. Pe whaalongo, pe le whaalongo. Ai o lātou iloa o loo iai le profeta whaatasi mai lātou. O le profeta o le fofonga lea o le atua. Whai ei ono tātou whaupuina I o lātou iloa ai. O loo iai le atua whaatasi mai lātou, o loo lātou wholau whaatasi mai le atua. E le to e tau tala talaina le ano ai o mea na whaia e le atua I lona nu. O vāvenga te tele na whaia e le atua e whaatepai, e whaamata mata I le mamanu lea o le atua, malona alofa e le mawai lea mo I lātou. Lona nu wa uma o no lātou wosi whengainga e peo no si whengainga I lunga le maunga o Sinai. Whai au tau mau nuu, whai au mau tau atua.
Ai po le a lava le ano anoa i o nei mea e tele whaia e le atua. Ai ngalo ai le tangata. Ngalo ai lona nuu. Le alai pe ono iai le tae au le nei. Vala au iai le atua i le profeta o Eskielu o iai i papelonia o nu ese. O lauf ele o nu ese. O ave ai wha tangata o taua le nuu o le atua. Aisea, ua le sa vavali e tusa male polo inga le atua. Ua fuli tua i le atua. Wa atui i le atua. Wa ngalo ia i la tau le atua. Ai uia ina ngalo i lona nuu. Ai le mawhai o na ngalo i le atua lona nuu. O le alofa lea o le atua. Lona alofa tuli loa lea. I lava ina leanga. Ai whape nao na ia saili ai i lona nuu. Saili ai le tangata. Leanga e pele i le atua lana tangata na ia whaia. E pele i le atua o e mau. Le lea po le alava o tātu leanga. O alava o tātu se. O alava o tātu whale tonu. E le mawhai o na sui ai. Le nā tula lea o le atua. O le alofa lava ia. O le alofa foi lea o le atua o lo whapenaona. Whaano to tele ai ma whaamalo si au ai le apostolo Paulo. Pe ono tātou whaanongo longo ai le whaitaunga luna lua o le tai au le nei. Tau tino ai le apostolo. Au walangona ai foilo na iuleo e whai mai na tatalo whaatolu i le atua. Ina ia ave ese le mea matui tui o ilona tino. O ti ngā ma whaingata. Le anga o na whaiwa wha apostolo o lona wala uina i le i whaingo fia ino sia. Lama tia le soifua maleola. Fetongi i maa. Sawaina. Na langona ia le apostolo lona vai. Na tangi tala i le atua ina ia ave ese le nei mea matui ia te ia. Ala le tandia le atua. Ala le feta lainga le atua. O loo nei alofa tu noa. E lava lea e fesoa soani moe. My grace is sufficient for you. Lava lea. Au le alofa lea na whaamalo si aua i le apostolo. Na whaauaua i le whaatinonga o ona whaiva. Se ia oa i na tau i manu. Se ia oa i na alanga le apostolo i na ua. Whapenao na whaamalo si au i lo na tali o Timoteo. Whaamanatu i a Timoteo na au tau le taua i le lei. Wai ui a te au le tau sinionga wau taofi le whaatuatua. Wa te wina mo au le pale o le ami o tonu. Wau tau le taua le lei. Na vaai ai le apostolo i mata o le whaatuatua i ti ngā ma whaingatau, lui tau ma whawhatia ta mai o le soifua, ma le ola o whao so songa. E lei vaai ai o ni mea le anga. E lei vaai ai o ni mea e whaavai ai lo na whaatuatua. Ai na vea lea ma mea e whaamalo si au wina ai o ia. Le angan peo na whetalai ai le atua. O ia e whaape naona. Whaatoa ina ai lo na mana. E whaailoa ai le mana o le atua. E mafua ai o na alanga le apostolo i le tai au le nei. A au vai. O lo malosi lea. Pe au vai. Na ia sa paitali ai ma ia talia ai iona ti ngā. O alava whaafitauli. Na ia talia i lona whaatuatua. Whaamoe ma whaalango i le atua. Tali tonu e le atua unoaina o ia e le atua. La fuai i le atua o na whaiva. Taula i le atua lo na whaamoe. Sa malosi ai lo na loto. Sa no tutele ai e whaatino. Lona vala awina. Whaalango. Whaamoe i le alofa lea o le atua. Le au no tātou whaanongo i le vengelia o le tai au le nei. E lei tu lolo ina le whainga malanga a Yesu malona au so, malona au apostolo. E lei alu loa le savalinga, malana ngā luenga, whaola. Ena, whina ngalo lo tātou wali i se iafe ane i lona nuu. Se iafe ane i lona nuu malona ainga.
Leanga o le whao le tanga e mō tangata uma ai talofa. Pe au no tātou whalongo longo i le tai au le nei. Tali tuali maina. Le awhea e o lo tātou ali. Le awhea e o Yesu i lona nu. Tali tuali maina. La tau te lei talia ina. Aisea o le waainga whale tangata. E leo le tufunga ea lea o le tama mawia. E leo ia i tātou o na uso mo na tua whawhine. O le waai whale tangata. O le waai maua lalo. O le waai o le wha maua lunga. Na le mawhai ai o no lātou wiloa. O le atua lea ua mau whaatasi mai lātou. E leo le tufunga ea lea. Na ngata i la lātou waai i le tufunga. A ngalo ia i lātou o ia o le tufunga o le fuafuanga. O ia na whaia o mea uma o le mata i saulea o le atua. Na ia whaia le langi ma le nalolangi o mea uma o lo tiwai. O ia lea. O ia tonu lea na ia whaia. O le upu tupu matangata. Sali i mawhai o no lātou i loa ina. O no le manatu whale tangata. Na puni tiai la lātou waai lea lofa lea o lea tua ua whaali tino mai e ala i luna alo o Yesu ke wiso. Lātou mau whaatasi. Na o lona nu, tolu se fulu tausanga na soifua i Yesu na lātou mafuta whaatasi ai. A ele i mawhai o no lātou i loa ina. Na ngata i le waai whaale tangata. A ele i mawhai ai o na tuu i le loloto, la lātou waai, o le atua lea o lātou mau whatasi. E leo se atua e tau mamao mai tātou. A o le atua na whau i eselo na mamalu, a e na fio mai mo tātou militino whatasi, tātou sāwa vali whatasi, tātou whai malanga whatasi. Na soifua mai le loto i whale o le ainga. Na soifua mai e peia oe ma a tonu o le mea lea e whainga tai, na whainga tai ilo na nuu o na talia. Le angau sāu lātou whaatali tali i le mesia e sau ma le tau, ma le pelu, ma le uatongi e whaanto i lanoa i o na whiri. A na fio mai lo tātu wali, na fio mai le mesia o le upu tupu matangata, na fio mai se awala maua lalo. Na soifua mai e peia oe maa. Soifua mai tonu o le ainga. E leo le tufunga ea lea o le tama mawia. Ta ua lea i toe wha manatu mo i tātou. Lea ngau lea tua lea o lo wha vai ai lo tātou wātunu. Wha vai ai lea tua sa moa e leo se atua e tau mamao. O lea tua e lo tolotoi whaatasi mai tātou. O lo tātou whai malanga whaatasi. O lea tua lea o lea e tātou te tāpua i ai. Whawai ai lo tātou atunu. Ai o le fesili o whawai ai lo tātou soifua ma lo tātou ola. O whawai ai whai unga e tātou te whaia. O whawai ai o tātou nu. O whawai ai o tātou ainga i lea tua lea. A whai o whawai ai lo tātou atunu e peo no tātou tapisa ai o Samoa o le atunu ke wisiana. Ai mai whea le ano ai o mea o tutupu i lo tātou loto i whale. E mai whea le whasio ti tangata ua peo se vai sui nei o na pō. Mai whea. E mai whea le mulilua ma le whaitaanga. Wau tau si la fia mo tātou i loa e mai whea. Pea whai o Samoa e whawai i lea tua lea. E mai whea le ano ai o le whewata wai. O nuu maafioanga e olawa i te tonu o loto i whale o ainga. A whai o whaavai i lea tua lea. Mai whea. Le ano ai o whaafi tauli o lo tutupu i nei o na pō. E le tau tala talaina, e le tau whaama talaina.
talofa. Tātou whaalongo I le evangelia I le tai au le nei. Whai mai ua ofo Iesu I lo lātou le whātuatua. Ua ofo I le whātuatua. Pai o se lui lea mo I tātou I le tātou sāwalinga I pei o no tātou iai. Wane I ngalo ia I tātou lea lofa o lea tua. Wane I ngalo ia I tātou e lea tu la fo ina I tātou e lea tua. Au tātou au whatasi ma lea tua, mau tātou folau whatasi ma lea tua, o aise whaasanga tau mai. A iai fo I lea tua whatasi ma I tātou, e whape naona, tātou no to te tele ai, e whape naona tātou malolosi ai. Tātou te sāwa vali ai e tusa malona finangalo. E pei aona, tātou whaalongo ai le whaitaunga mua e whai mai ai lea, Perofeta o Ezekielu na uru fale le nganga o le tua ina o feta lai mai o ia I atea. O ia foi na ia whaatuina o ia I lunga I ona vai. O ia foi na te tala I ona talinga na whaalongo ai. Me leo le tātou te talo lea I le neita iau. Tātou te talo ai le mana o le nganga o le tua ina ia whapenao na whaamalosia I tātou no tātou whaatuatua. Ina ia o tātou sāwawali ai e tusa male finangalo o lea tua. Ina ia whapenao na te tala o tau finangalo ma o tātou loto. Mō le whaafaunga lea nganga o lea tua e whanau whatupu ai lea nganga o lea tua ia I tātou. Mō se whaafaunga mō I tātou. Mō se tai au fau. Ina ia toe a fua la langai se tai au fau mo I tātou, e ala I lo tātou wola whare whātuatua. O wanao no tātou taulangi e tātou te whātuatua I lea tua. Ai ao no tātou soifua mo tātou wolai, I o tātou wolanga whare aso. E ao nā tangia I lo soifua, mano tātou wola, o I tātou, o ni whanau o lea tua. O I tātou, o lea tali o lea whawhine o lea tua. Lea ngau I tātou o lona nu, o I tātou o lona ainga. Tasi ale manava o no tātou whana nau mai ai, o le manava o le pāptisonga, o le manava o le kālesia. Vea I tātou mana whanau. Ina ia vea I tātou o ni moli mauola o lona alofa. Moli mauola o lona alofa. Mo I lātou o e ua mawhatia, I lātou o e ua puapua ngatia. Mo I lātou o e o mana o mia le fisoasoani. Tātou talo I le tātou nei whai ngā taulanga, iai le anga le lei o le atua e tauto luaina I tātou, whaanga ina I lo tau soifua o so mātu ola. Le aso tātou le atu atoa, ia wha atu atoina I tātou e lona mana. O le aso tātou whātawaa, ia whaanga waina I tātou e lea tua. Ina ia vea I tātou o ni mōli mawola o lona alofa ma lona anga le lei e le mawai lea mō I tātou. I le swafo le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Le nue le tua si u tātou tūtulai, fola lu tātou whātuatua. O te whātuatua I le tua I tuatasi, o le tamā e una le malos, mala. O le na whaia le lagi, ma le lalo la.
Lea lo tātu whātutua le whātutua le valeo le kānesia ufusia I tātou o se tino I tasi. O se ainga I tasi. Tātou te mamoli ai o tātou manaonga ma whanau nau tainga. E ala I a tātou tālu sanga lau tele. Talo mo le whaao le kānesia. Ma le kānesia o ao I le lalolangi I tātou o lenga I le ari. Te talo mo le taitai whaamalu malu o le puleanga sa moa pia. Le fionga I a Peter Brown. E whapea foi le tua inga sa tamai te sa mari felela. O e whai tofi o le lotu. Tātou o lenga I le ari. Te talo mo taitai o lo tātou atunu mo lo tātou malo. Le au malu o le malo mo lana masiofu. Le pāle mia ma langa kāpeneta. Fonga whetalai ma sui filifilia o le pāle mene o Samoa. Whamasino sili ma le ofisa o whamasinonga. Le whanalau tele o tangata ngā rurue o le tātou atunu. Wā se manuia o Samoa ma o le tangata. Tātou o lenga I le ari. Tātou tutalo nai ta mā ma tina mātutua o le āfua mai maunga. O e o whaia le whaiva o le tāpua I te talo. Wha mawhanawhanaina I lātou e le nganga o le atua. Ma wha mālosia lo lātou wha moe moe. Tātou o lenga I le ari. Tātou te talo mo I lātou o mawhatia ma ti ngā inga. I so seitu o le lalolangi. E o fia ai ma fia fein. E o sauaina ma mawhatia. Ia o atu iai. Le ao fesoa soani o lo tātou atua. Tātou o lenga I le ari. Tātou tālo sia, a inga uma o le tātou atunu, ai a le tātou matanga aluenga, ia tofu sia I lātou uma, ma whaalu manga o le nei tāpua inga, o le nei tāulanga paia o le misa. Tātou o lenga I le ari. Anga le leile atua na ia tātou whanau. Whenga iai pia I lātou maua onga I le aso ma le aso. Pui pui e le atua, lo lātou urufafo ma le urufale. Fwai le poto ma le antamai. E ao na mata tau I le atua. Tātou o lenga I le ari. Tātou tālo sia I tātou o poto nei. I le wha atua tua. Ia whape nao na wha malu sia pea I tātou. Ina ia tātou walo lo whaatu I so se tas. E pei o nā lofa mai lo tātou atua ia I tātou. Tātou o lenga I le ari. Ia aveale upu fola le atua. Na mana waina e lana au. Ia whai maoso malanga mo Samoa ma le pureanga. Ai ale tātou wha putonga. Ina ia tātou sawa wali pea. I le wha atua. I le alofa, ma le ono sai. Tātou o lenga I le ari I. Loto le tangata lawaia, tātou moli whatasi, ma le whautua te talo lo tātou tina pa ia o mawia. Se o walofa le sina, le tina o le angalofa, o e lo mātu wola, lo mātu fia, ma lo mātu whamoe moe se walofa. O lo langa atu ia te oi mātou nei whanau ta se mātou tangisi ma le awele nei o le whanau noa. Le nei lo mātou whautu ai e whasi mai atu mātou whongalofa. Ma vai foi nei tātsenga I e whan mai e suru whi o lo wadu.
Oe mau ia le tau po wanga le rei ma le angalo le angalo. O no Yesu Keriso le tātou wali i.
O so matova fine eu tau talo ni atali le ero nei tulanga malau tau. E le tua le tamau le ona le mana uma. Ne lia, ia vele nei molinga i mamanu o lo sua. E whama mai na i matou mo whana talata tua i matou. I le ola e whawava. O le matua le ngana nei le suafu Yesu lo matua li. Ia fatasi le alima auto. Ina sia ia o toloto. Tato fafeta, ila lilo tato watua. Le tumayo le tua soifua e whavavau mai au le malosi malavu. Se mito mitanga whaiai mo i mātou i le whavita yantu i atu e. E la atu ia Yesu ke wiso lo mātu wali. O na ulona alofa mo le tangata anga sala. Na wha maulalo ai e ia i a lava ma whanau mai li tau pou. O lona puapua ngai lunga le koluse na wha sa uloto ai e ia i mātou mai le oti tu mau. Mai lona toe tuai mai le oti watu mai ai e ia i mātou le ola e whavavau. Ma le ana lea mātou te watasi ai mauangelu mai le langi. E whailo atu lo mamanu. O mātua waina lātou pese whai tu mau o lou li inga. Ina ia vea i lātou mo i mātou, o le tino ma le tōtoro mātua li i o Yesu ke visu. Au rei tu nātua i leo te se o tini e taria i lona lava maria. Tango i la rea tu mawatu i ato o e le whaaftai, na tofi e ia la rea tu mawatu i lona au so o ma le whaape atu. I nā whitango fi ai u tō umama ai ai, o lo tino le nei, o le a fōi nā atu mo u tōu. Ina wa mai al tau mawhtanga na tango e le ipu na toi matu e ia atu o le whaaftai ma le viinga. Na tungatu le ipu ilo na uso o ma le whaape atu. Ina whitango fia iai o tau umama wheinu mai ai. O le ipu ne alo toto le whengai ngā whau ma le whaavavau. O le a whaamaningina ia ma utou ma te ngata u. Ina ia whaamanga ina ia ngasala. Ia o tau whaia le menei o le whaamanatunga wau. Holy mystery, all fatua tua.
Whamana tunga alon mari malona taitu mātou te mori atu i atu o ele te mai. Nene ia rea to leo lam nene i po le whaurutanga. Mātou te whāwhita i atu o ene we alo ia i mātou i te tui au numa. Mau nātu i atu o e. So ni mai i mātou mau e u mautu whaanga i le tino ma le toto ke wisu. Ina ia vātas ta sia i mātou le māwhitanga i tasi e le nganga pa ia. Lea li ie mana tualau i kāle sia i le larulangi atoa. Ina ia mātou o le lofu whatasi mo whalangi sisi lo mātou tu māpa ia. Pira prau no mātou taitai ma le itua inga sai. Le itua inga sau. Ie mana tua manu tai au i ane le na vala wina mai le ne yolang. Ia pāmpisonga no tia whatasi ma ke wiso. Ia whape na fōi o na mautofi ia i lona toitu. Ie mana tua o mātua uso ma tua whawhine o fōi antu lo lātou mālolo. Ma le whamoe moe ne toitu wai. Ie te ria i lātou whatasi ma tangata māriri umai le māna malama o la ufio. Ie rufa mai a te mātou malawa. Nei a mātou a ngā mātou te wai whatasi le ola e whāwawau. Ma mawia re tina tau pau o le atua Iosefo pa ia lāna tani. Whatasi ma apostolo ma le au pa ia umu. O e na whātino ina lofu ni ngalo i tūpulanga umu. Mātou te whia vimi whāne ne whatasi ma i lātou i la ufio. E lātu i lo walo. Yesu ke wiso. O nau ia vatasi mai ana ia te ia le atua e le ta ma. I le vatsinga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le mamanu atoa mai la ufio i le whawawau lava. Whaola ma whamu tuela iau pa iau whai anu whamalo sia i tātou e te talo atu. Mātou le lie o mātou le atu mai le angauna. Alo fungia mo whai mai le file mui o mātou asu. Mai le visoaso ni mai ero alofa muti vale. Ne sa uloto tu ma wai mātou mai le angasala. Ma malu wai mai atu manu mauma. Au mātou whātaritari manu whāmue moe manuia. Ma le fio mai alo mātou whaola. Yesu ke wiso.
ke viso nei whi atu ia apostolo, o te tu atu ia te utau, lo filemu, o lo filemu o te fo ia atu ia te utau, o wene e sila mai a matu ang sala, ai le whātu atu o lau I kālisia, mai au mai ai mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le au e soi fuai mo le whaavavau lava. Ia ia te utau tu mau le filemu o le ali. Tātou whāso ai le while mu o leri. Whautai le tamai mamoe le atua, whautai le na tawe se anga sala le lanulanga. Manuia I tātou maua wala o dia I le tāli suanga le tamai mamoe.
Ia tātou te talo. Lea li e, au alawa nei mātu whale tonu e vi atu i ate oe, o nole atu anga o le ola ma le whao le tanga. Ue au mai ia i mātou i le nei tāli suanga. Ia i lunga ia Samoa au whaamianga mai lava i ona taitai, i se ia o lava i se alu alu toto a fuafua i se laualo o se tina. Ia e whaamarusia lo mātu whātuatua ina i o mātu te pataulai pea, i lou alofa e le mawae i ha i mātou. O la mātu o le ngale nei no ke wiso, lo mātou wali e. E a vatasi le ri mautou. E runga ia te au tau ma whaamrianga le atua le tamau le ona le mānau. I le suafa le tamau, ma le alo, ma le nganga pa ia. Nā ia au tau ma le while mu o le ri.